Haimena je tingchua ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. I Awang Riame, namai kapaîkeu hezie 19 tingkum 2023, kam mai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena kage kakleube kakvuakbe kachibe pedai ze nzenai kapaîkeu zie 18 rimai tingchu hige Ukhrul District, Kukime Kelo Towai kacheube bam ge helui chî makme hênamkiangna sipaime ramme ne wang ze Towai Kukime Kelo reime je gimi ne kap ze ka'nggibe gene Towai Kukime Kelo reime Kukime mina hangchum village volunteer kau chai di de lei ze kacheu de lei. Zai Kukime Kelo Towai ge kakleube patbe hi ze nzenai rimai tingchu sun 8:40 ze minute 30 aigumbe hige lei ze kacheu de lei. Zai chige Towai Kukime Kelome je kanggime hênamkiangna sipaime ramme ze ngkime gu hênamkiangna sipaime hangge henum gai de lei ze acheu lei. Zai Ukhrul gu Superintendent of Police Ningsem Vasum ne du sa ze chige Towai Kukime Kelome je kanggime hênamkiangna sipaime ze valley gene wang ra hangge zaine ngkime gu hênamkiangna sipai hangge henum nsia gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Kukime Kelo Towai ge chai dime mina hangchumme bau Kukime bau ze village volunteer kelo reime lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge hezat kena kage kakleube kakvuakbe patbe lam gene video viral tat dai ze NSCN-IM anui Nagame gu army sipaime ne ngkime nai Kukime kakge kahereibe ge ngkime je Kukime je ka'nggibe ge kangga lei rangkâng pei beibe ziegene zaine hereime ro gimi kechâm châmbe ramme ze ngkime hangge supply tew lei ze video viral tatbe lam ge ze official NSCN-IM Naga Army lam gene rang nchi chak gai dai ze chipaupeu zi ze Kosivei Lovingson Rao lei ze kacheu de lei. Zai pa ze Naga Army NSCN-IM ge herua gaibe ze tingkum 2022 kum gene herua gai lu ze pekun ge pa kanrabe pat lei ze teleu ra hangge kanangbe ziegene Dimapur mbe tettibe kapaîkeu hezie 7 tingkum 2023 mai ge lang gai bei ze wang gai ta di ze tat kai dibe bam chi ta di de lei ze kacheu de lei. Zai pe gu commander ne sa ze pa ze kerasa sachi ga kesang kau lei ze kacheu de lei, zai mâ peling ze rang ma lei ze acheu lei. Zai aige video viral tat ze anui Nagame ne ngkime je kangga lei, Kukime je ka'nggibe ge zaine kecharangkâng pei beibe ziegene gimi hereime ro kechâm châmbe ramme du ngkime hangge supply tew lei kacheube video viral tatbe lam za NSCN-IM gu officialme ne rang nchi chak kai dai ze keda lu ze penui ningching tew kau de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge hezat kena kage kakleube kakvuakbe patbe lam gene tettibe kapaîkeu zie 17 mai ge Indiaram centreme nai Kukime gu hênamkiangna sipai Suspension of Operation bamme bau KNOme nai UPFme ngua kampaube lam ge Coordinating Committee on Manipur Integrity, COMIme ne aia pesie mak de lei ze penui lungtewbe sam paulia de lei. Chipau ziegene Indiaram centreme ne Kukime gu hênamkiangna sipai zaine Kukime je ngua kampaube lam ge COMIme bau ne aia pesie hezai ne du mak de lei. Kuki mâ Myanmar kedei gene wang ze lokat Manipur state ge lungkua kau lei. Chipau peireigene penui ne administration pungcham ra hang state du kiecham dai nguampau ra hangge lei dizai na Manipur ge peting petâ bamme bau COMIme je nguampau ra kau lei. Matewtew sedu ai Myanmar kedei gene lungwang ze lokat Manipur ge lungkuame Kukime dua nguampau ma ra kau lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District, Haflong Division gu PWD Executive Engineer Manoj Kumar Saikia ze Vigilance and Anti-Corruption Teamme ne nîmlube chang zenai kapaîkeu zie 18 rimai ge peki ge Vigilance and Anti-Corruption Team ramme ne mâ kaketaibe gene kecharangkâng mi ba ne seikam lakbe 45,54,385 nîm pat de lei ze kacheu de lei. Zai chige Haflong Division PWD Executive Engineer Manoj Kumar Saikia ki ki ge Vigilance and Anti-Corruption Teamme ne mâ kakethaibe luage kecharangkâng pebâm kechâm châm, zeikang gene mei, baksa gene mei, back point ramme gene mei ze nîmpat lei ze kacheu de lei. Zai chige kecharangkâng kie gesang ze lak hedai ze mengeu ze chang rengeu ze medai ze haîchum ze kang riak teset ze mengeu dibe ziegene machine kecharangkâng seibe ne sei de lei ze kacheu de lei. Zaine Haflong Division gu PWD Executive Engineer Manoj Kumar Saikia ze Vigilance and Anti-Corruption Teamme ne tattibe bamai ge nîm de lei, zai pechu nîmbe za pa ne pe gu tâki office ge pending bill bambe kecharangkâng langpatbe luage pa hang du tingchak kai ra hang kie ze demand tewbeibe ziegene Vigilance and Anti-Corruption Teamme bau ze rang gai bei ze nîm de lei ze kacheu de lei. Zai saseu wangbe tak ge Manoj Kumar Saikia ne kecharangkâng ai Haflong Division ge runne mak ze pebâm kechâm châm ge du lutew ngkie kesang di de lei ze kacheu de lei. Ziemmena ge kieme ne comments tew gai ze Twitter ge du pechu peting petâ hang kebang ge bang ra hang du kie ze demand tew de lei. Acheu leu se du ndaigum ze wangchang gu mei chi ma de lei. Zai anui Zeliangrongme leine du chi ra hangge chaugumme dage ai government office tâki lam gene nangnui dage kecharangkâng lutew lei dizai na Vigilance and Anti-Corruption Teamme dage pau gai lau ze kacheu de lei. Ai Vigilance and Anti-Corruption Teamme bau ze Assam Police Teamme dagene pe bau champatme bau de lei. Chipau ziegene chaugumme dage aigum ze chadoi tewbe wang lei dizai na penui dage pau gai lau ze kacheu de lei. Zaine mikcheu gie ze pungkanrabe herarit eyes flu ze chuna Assam Dhubri District ge ran gesang ze aipau herarit gene nra ze bamme mina chang riame la lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze ai mikcheu gie ze pungkanrabe herarit eyes flu ze la desang ze la lei ze kacheu de lei. Zai chaugumme leisiname ramme ai eyes flu mikcheu gie ze pungkanrabe herarit pungme dua penui je teleumi lu mak tâne ge school leisiki wang ra hangge du lunta di ze la lei ze kacheu de lei. Zai aipau eyes flu herarit ziemmename dage labe lam ge Joint Director of Health Services, Dhubri District gu Asad Ullah ne lei ze nting ra hangge du rang gai de lei. Handkerchief benai towel ze mina hangkat gu ne mina hangna teitatew se lau. Zaine mi ba ne mi mikcheu nui se lau zai ai eyes flu herarit pungme dage wang hena se lau ze du kacheu de lei. Zai chi runne mak ze Assam ge pebâm kechâm châm ge ai eyes flu herarit ze nting chî le rabe zaine geteimi gai ra hangge awareness program gumbe du bam ra hangge pebâm kechâm châmbe ge nang gu de lei ze du kacheu de lei. Zaine Indiaram Uttar Pradesh State ge Congress Chief hangge kelang gai kachibepeu Ajay Rai ne nzenai rimai ge sa ze Congress leader Rahul Gandhi ne wang dai rabe tingkum kum changna ze ngkai ze medai Lok Sabha election ge Amethi constituency lam gene nta helit gu lei ze kacheu de lei. Zai Ajay Rai ne sa ze Rahul Gandhi sipui Priyanka Gandhi ne lei ze Varanasi constituency gene wang dai rabe tingkum changna ze ngkai ze medai Lok Sabha election ge ze nta ze helit dau dui lei ze du kacheu de lei. Zai wang dai rabe tingkum changna ze ngkai ze medai Lok Sabha election ga party lam gene Priyanka Gandhi ze penui lungkai ze teichu hangge tewsing gu lei ze kacheu de lei. Zai Rahul Gandhi ne ai Amethi constituency ge nta helit rabe BJP Shrimati Irani ze nta helit gu lei ze kacheu de lei. Zai Ajay Rai ne sa ze tingtie ge BJP Shrimati Irani ne pa dui wang mak bu suage pesam helube chini pehit riak kat ge kangkreu ze kechum gene zu gu lei kacheube kechangbe du tewpui mak kau lei. Chipau ziegene ai Amethi constituency ge pechu teichu gai dai ta lau ze kacheu de lei. Aigene namai kepaîkeu zie kereu ze sekui tingkum changna ze ngkai ze kechum kam mai tingchua kedeirei nsa paube za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.